Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Sehat geubri lé Allah. Nyoe saboh video Abusyik dikeuneuk lakée teurimong gaséh keupada syedara lôn nyang ka lheueh geusokong Abusyik deungon sikrek dua krek haba. Jadi, Abusyik sangat beuteurimong gaséh keupada syedara lôn nyang ka neusokong Abusyik. Meunan cit keupada syedara lôn nyang lewat WA ka lheueh neusokong Abusyik, alhamdulillah, teurimong gaséh cit beureuek that-that keupada syedara lôn nyang ka neusokong Abusyik. Deungon sokongan droeneuh syedara meutuwah, Abusyik meutamah seumangat. Dan sangat lôn himbaukan keupada seuluruh masyarakat Aceh. Jadi, keupada seuluruh masyarakat Aceh nyang ka lheueh nonton video sikrek dua krek haba nyang ka sokong Abusyik, jadi bék na kheueh di antara ureuëng droeneuh untuk neujak vonis ataupun neujak provokasi teuhadab syedara lôn nyang ka sokong lôn. Nyan, jika teujadi sipeue-peue keupada syedara lôn nyang ka sokong lôn lewat video, jadi ureuëng droeneuh neupeutanggong jaweueb. Neupeutanggong jaweueb jika teujadi sipeue-peue nyang hana keumungkinan, nyang hana göt, jadi neupeutanggong jaweueb. Nyoe saboh video keu khusus keu masyarakat Aceh. Jadi lôn himbaukan keupada seuluruh masyarakat Aceh untuk keuseulamatan syedara lôn nyang ka sokong lôn lewat video. Jadi meunyoe teujadi sipeue-peue ateueh syedara lôn nyang ka geusokong lôn, maka neuyue peutanggong jaweueb nibak gurée nyan. Jika teujadi sipeue-peue, neuyue peutanggong jaweueb nibak gurée. Jika hana geupeutanggong jaweueb, jika teujadi sipeue-peue nyang hana göt, maka lôn akan cok tindakan keu gurée-gurée awak droe kheueh. Keu gurée-gurée awak droe kheueh, ulama-ulama su, aneuëk-aneuëk murit ulama su, jadi yue peutanggong jaweueb. Peutanggong jaweueb jika teujadi hal nyang tidak kita inginkan. Nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe keupada syedara lôn, jadi bék na di antara ureuëng droeneuh untuk neujak vonis syedara lôn nyang ka sokong lôn. Bék na di antara ureuëng droeneuh neujak vonis keu rakan lôn nyang ka sokong lôn. Deungon sikrek dua krek haba nyang ka geusokong lôn, jadi bék na teujadi nyang kon-kon. Jika teujadi nyang kon-kon ateueh rakan lôn nyang ka geusokong lôn, maka neupeutanggong jaweueb. Dan rakan lôn nyang sokong lôn hana dihujah ulama su, hana dihujah gurée-gurée zalém awak droe kheueh, dan hana dihujah peumimpin-peumimpin ataupun peunguasa-peunguasa zalém, hana. Jadi, lôn nyang peutanggong jaweueb, lôn nyang hujah ulama su, lôn nyang hujah peumimpin zalém, lôn nyang hujah teungku-teungku calék maupun bui-bui PA, asée-asée PNA, lôn nyang peutanggong jaweueb. Jadi, di antara ureuëng droeneuh syedara meutuwah, bék na provokasi teuhadab syedara lôn nyang ka sokong lôn. Jika teujadi hal nyang kon-kon, maka lôn akan cok tindakan, maka lôn akan peutreun peunutoh dari disinoe di Kanada disinoe, lôn peutreun peunutoh, lôn peukeue ateueh gurée-gurée zalém awak droe kheueh. Hah, nyoe kon ancaman, tapi lôn laksanakan. Jika teujadi sipeue-peue hal nyang tidak kita inginkan ateueh syedara lôn, maka lôn akan cok tindakan. Lôn akan lôn jok peunutoh dari sinoe di Kanada sinoe keudeh u nanggroe Aceh. Lôn nyang bi peunutoh, lôn nyang yue utuskan singoh jika teujadi hal nyang kon-kon. Nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe keu syedara banmandum supaya syedara neumaklumi mandum, neumaklumi mandum dan bék na caci maki keupada syedara lôn nyang ka sokong lôn. Alhamdulillah, meunyoe lewat WhatsApp, WA, alhamdulillah, 90% ureuëng sokong Abusyik. Alhamdulillah, teurimong geunaséh keupada syedara lôn nyang ka neusokong Abusyik lewat WA. Sigoe treuk, teurimong geunaséh keupada syedara lôn nyang ka neusokong Abusyik deungon sikrek dua krek haba nyang ka lheueh neusampaikan lewat video, bahkan jinoe video nyan ka Abusyik upload bak YouTube. Jadi, teurimong geunaséh beureuek that-that syedara Hamzah. Teurimong geunaséh syedara lôn. Jadi, hana peue ragu, jika teujadi hal nyang hana göt, maka ateueh gurée-gurée zalém lôn nyang akan peutanggong jaweueb. Ateueh ureuëng nyan tacok tindakan dan tacok balasan jika teujadi nyang kon-kon ateueh droeneuh Teungku Hamzah. Teurimong geunaséh syedara lôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.